Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 am to 1 pm to the given WhatsApp number, and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission. Chapter 2 Food and Health. New words. First, DISEASE. DIS EASE is disease means रोग या बीमारी. Second, NUTRIENTS. NUTRIENTS nutrients means पोषक तत्व. Third, DEFICIENCY. DEFICIENCY deficiency means कमी. Fourth, MINERALS. MIN mean ERALS minerals means खनिज पदार्थ. Fifth, CONSTITUENT. con STIT street. ENT constituent means घटक. Sixth, ANAEMIA. A NAE ने MI me A anemia means खून की कमी. Seventh, SYMPTOMS. SYMP symptoms means लक्षण. Eighth, HAEMOGLOBIN. HAEM GLOBIN bin hemoglobin means रक्त के कणों में लाल परमाणु. Ninth, PALPITATION. PALPL PIPTATION palpitation घबराहट. Tenth, CARBOHYDRATES. CARBOHYDRATES treats carbohydrates means शरीर में शक्ति उत्पन्न करने वाला स्रोत. Fill in the blanks. First, dash in the food provide energy and help to grow, repair and maintain the body. हमें एनर्जी प्रोवाइड करने में, हमारी बॉडी को ग्रो करने के लिए फूड में कौन सा न्यूट्रिएंट्स चाहिए? आंसर इज प्रोटीन. Protein in the food provide energy and help to grow, repair and maintain the body. Second, dash contains all the essential nutrients
in right amount. राइट अमाउंट में एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स किस में होते हैं? आंसर इज बैलेंस डाइट. Balanced diet contains all the essential nutrients in right amount. Third, dash and dash are energy giving food. Energy giving food कौन से हैं? आंसर, राइस एंड wheat are energy giving food. Fourth, vegetable and fruits are rich in dash and dash. Vegetables और fruits में सबसे ज़्यादा कौन से न्यूट्रिएंट्स होते हैं? आंसर, vegetables and fruits are rich in vitamins and minerals. Fill in the blanks. First, amoebic dysentery is caused by dash. Amoebic dysentery कौन से माइक्रोब्स के कारण होता है? Amoebic dysentery is caused by protozoa. Second, prolonged cold and cough may lead to dash. लंबे समय तक सर्दी खांसी हो तो क्या हो सकता है? Prolonged cold and cough may lead to asthma. Third, dash is caused by mosquito bite. मच्छर के काटने से क्या हो सकता है? Malaria is caused by mosquito bite. Fourth, dash is waterborne disease. Waterborne disease कौन सी है? Jaundice is waterborne disease. Fifth, dengue is caused by the bite of another type of dash. डेंगू किसके कारण होता है? Dengue is caused by the bite of another type of mosquito. Choose the correct option. First, which of the following nutrients provides us the energy to work and play? कौन से न्यूट्रिएंट्स से खेलने या काम करने की एनर्जी मिलती है? ए, कार्बोहाइड्रेट्स, बी, मिनरल्स, सी, प्रोटीन, डी, विटामिन्स. आंसर इज कार्बोहाइड्रेट्स. सेकेंड, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द इनडाइजेस्टिबल पार्ट ऑफ द प्लांट फूड? इनमें से कौन सा प्लांट फूड का इनडाइजेस्टिबल पार्ट है? ए, रफेज, बी, प्रोटीन, सी, वाटर, डी, प्रोटीन. ए, रफेज. थर्ड, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए कम्युनिकेबल डिजीज? इनमें से कौन सा कम्युनिकेबल डिजीज नहीं है? ए, कॉमन कोल्ड, बी, टाइफाइड, सी, मलेरिया, डी, एनीमिया. आंसर इज डी, एनीमिया. फोर्थ, विच ऑफ द फॉलोइंग डिजीजेज स्प्रेड बाय मॉस्किटो? इनमें से कौन सा डिजीज मच्छर के काटने के कारण होता है? ए, जॉन्डिस, बी, टाइफाइड, सी, मलेरिया, डी, बेरीबेरी. आंसर इज सी, मलेरिया. Fifth, which of the following disease is caused by deficiency of vitamin A? विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है? ए, बेरीबेरी,
B. Night blindness. C. Scurvy. D. Anemia. Answer is B. Night blindness. Write T for true and F for false. First, vegetables and fruits are rich in fats. False. Vegetables and fruits are rich in vitamins and minerals. Second, rice, wheat, potatoes, and fats are energy giving food. True. Third, a balanced diet is not related to age, health, and occupations of a person. False. A balanced diet is related to age, health, and occupation of a person. Fourth, three main factors to good health are balanced diet, cleanliness, and exercise. True. Fifth, you must exercise sometimes. False. You must exercise regularly. Give two examples for the following. First, carbohydrates rich food, rice and wheat. Second, protein rich food, milk and eggs. Third, fat rich food, ghee and oil. Fourth, disease caused by protozoa, amoebic dysentery and malaria. Fifth, non-communicable disease, anemia, beriberi.